بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, ɛla barakat Llahi taɛala, akken i d-nenna ddurt iɛeddan, belli nkemmel ɣef dders n lmuḥerramat, nenna-d belli aṭas, aṭas i yuzlen deg wawal ɣef wayen yeɛnan leḥlal akked leḥram. Nenna-d belli aṭas n lɣaci i yettwalin belli llant tɣawsiwin ttwalint-tent d leḥram, ur kkan di d leḥlal. Llant tɣawsiwin nniḍen i ttwalin medden d leḥlal, nitenti d leḥram. Meɛna, ṭṭaqa n wawal, ṭṭaqa n wawal yettazzalen belli d leḥram i s akter. Mi ara nmuqel ɣer la société-nneɣ amek i tettidir, ɣer tmetti-nneɣ amek i tettidir, awalen yeddawaren s ṭṭaqa di leqhawi, yeddawaren s ṭṭaqa di leǧwameɛ-nneɣ abeɛda, ha? Yeddawar ɣef wayen yeɛnan lmuɣalaṭat. Ṛebbi sebḥanu yessaḥel-d aṭas n temsal, meɛna aṭas deg-sent temsal-agi-ni rrant-tent lɛibad d leḥram. Ad d-nefk simple exemple. Ad d-nefk simple exemple ɣef wayen i d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yenna-d: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حلالا وحراما. Dagi s yebɣa ad d-yini bab igenwan, ayen akk i d-yenzel Ṛebbi subḥanahu n rrezq ɣer ddunit, yenzel-it-id i lɛibad-is i wakken ad tesfayda s-yes txelqit-is. Yenna-d: جعلتم منه, deg-s, seg wayen akk i d-yenzel Ṛebbi, من رزق جعلتم منه حلالا وحراما. Acu i d-yexdem dinna Sidi Ṛebbi? D la question qui se pose, d listifzaz i wallaɣ. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. S tutlayt-agi, ansi d-ixettem Sidi Ṛebbi laya-agi? Ixettem-itt-id Sidi Ṛebbi laya-agi, yenna-d: قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. Ma d Ṛebbi i wen-d-ifkan lameṛ i wakken ad tessiḥlem neɣ ad tesḥeṛmem, neɣ amahat d timucuha, neɣ amahat tebɣam ad d-ternum leɛǧeb ɣef Ṛebbi. Wagi d liftira, liftira d lekdeb imsenna. D lekdeb-nni annect n leɛǧeb, d win umi isemma Sidi Ṛebbi di Lqur'an iftira. Liftira d lekdeb annect n lqaɛ. Bon, lmuḥerramat-agi f ara d-nemmeslay ass-agi, bi'idni Llahi taɛala, ad nekkes ciṭuḥ n lubs. Mi ara d-nini deg wawal n Sidi Ṛebbi, ḥlal neɣ ḥram, ilaq ad nefhem belli d Ṛebbi sebḥanu weḥd-s, la carika lahu, i yesɛan lerwa, i yesɛan azref ad yessiḥlel neɣ ad yessiḥrem. Nni Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, nni lanbiya-nni ur tedduḍ ar ɣur-neɣ. Ma neqqar di kra tektubin am tigi, nettaf akkagini, wid yettkumirsializin la religion, yettkumirsializin ddin. Ad naf, حرم رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا وكذا. Bac ad nefhem yiwet n temsalt, Lqur'an ad ɣ-d-yettweḍḍiḥ. Ad d-yeqqar Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur yesɛi aucun droit ad yessiḥlel neɣ ad yesseḥrem. Yenna-d netta c'est un messagerie, yewwi-d tabrat n Sidi Ṛebbi i txelqit-is, ibelleɣ-itt, tekfa la mission-ines di ddunit. Ur yesɛi wara ḥetta ḥeqq ad k-id-yini ḥlal neɣ ḥram sɣur-s. Donc, mi ara d-naf aytmaten di tektubin-agi yeddawaren akkagi, am tigad-agi timecṭuḥin-agi-nneɣ, ilaq ad nettḥadar iman-nneɣ. Sidi Ṛebbi yenna-d: اسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Di laya nniḍen yenna-d: ولا ينبئك مثل خبير. Tura helkeɣ tigeẓẓal-iw, anwa ara nruḥ? Nruḥ ɣer ṭṭbib spécialiste. Ur ttruḥuɣ ara ar yiwen, ẓriɣ amek d asudur, ay d-yemmeslay ɣef tgeẓẓal. C'est un simple exemple, walakin yal lmiti d lqedr-is, yeɛni mačči d akken asuduren, neɣ, yal yiwen s lqedr-is, yal yiwen s ccɣel-is. Yezmer ad yesɛu akkagi ثقافة عامة, une culture générale, un peu de tout, cwiya kan akka, meɛna ur yewwiḍ ara ddaraǧa yezmer ad yeftu. Ihi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, i yellan d netta i d aqerru, d netta i d ccix lislam, le seul. Ulac ccix lislam am akken nettaf di tektubin, ccix lislam ibn fulan, ccix lislam ibn, iḥeggef ddin, yuɣal ddin-agi d netta i d ccix-is, men ɣir-s ulac. Alors Ṛebbi subḥanahu iwḍeḥ-d timsal tigi. قل آلله أذن لكم أم على الله تفترون. Ma d Ṛebbi i d-yennan ayagi, neɣ ara d-ggarem lɛuǧub ɣef Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Donc ihi رسول الله صلى الله عليه وسلم, ḥacah ad d-yernu ɣef Ṛebbi subḥanahu. Neɣ i d-yini ayen ur d-yenni wara Ṛebbi. Neɣ yessiḥrem ayen iḥellel Ṛebbi, neɣ yessiḥrem ayen yessiḥrem Ṛebbi. Am netta am nekkni. Dagi nezmer ad t-id-naf deg yiwen lḥadit, yenna-t-id رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تطروني كما أطرت النصارى عيسى ابن مريم، إنما أنا عبد فقولوا عبد الله ورسوله. Ad d-iqqar, ur yessalayet ara nnig lḥeqq-iw, nnig lqima-w, am akken xedmen waytmaten-nneɣ imasiḥiyen, ad ttqellicen Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam nnig wayen i s-yefka Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, rran-t d Ṛebbi. Llan waytmaten-nneɣ yettamnen s ddin-agi tamasiḥit, yettwalin Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam d Ṛebbi. U llan wid i t-yerran d mmi-s n Ṛebbi, tedduḍ d les degrés. Annect-agi akk yekka-d seg wayen nettu akk awal n Sidi Ṛebbi i ɣ-d-yewwi Ɛisa ɛalayhi ssalam, neɣ i ɣ-d-yewwi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, nelha d tmucuha i d-nesnulfuy ddin. Neɣfel ɣef wawal n Ṛebbi, i d aɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi deg wawal-is, bɣiɣ deg lmuḥeṛṛamat-agi bdret-id, ad d-nselsel fell-as. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Ad d-yeqqar Sidi Ṛebbi, d wagi i d abrid-iw, d wagi i d leslak n lmumnin, فاتبعوه, ḍefret-t, ddut kan deg ubrid n Ṛebbi. Ad d-yeqqar, ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. D acu i ɣ-yeḍran? Netbeɛ ssubul, tabriṭ, akken s-neqqar iḍarren ijbihen yid-neɣ, tabriṭ. Abrid-agi mecṭuḥ i uḍar, neqqar-as tabriṭ. Yella ubrid ameqqran, i ɣ-d-iddisini Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, très clair, yesɛa le code de la route. Ur ttaker ara, ur xeddeɛ ara, ur skiddib ara, ur tett ara lɣaci, ur ttkellix ara ɣef lɣaci, tedduḍ ɣer zdat. Le code de la route deg ubrid-agi n Sidi Ṛebbi, subḥanahu wa taɛala. Yenna-d, atan ad d-tmagrem kra tberdatin akka timecṭuḥin. Yenna-yaɣ-id, ha, ad tɣelṭem, ad teǧǧem la grande rue-nni, ad truḥem ɣer. Yenna-d, acu ara wen-yeḍrun? Axaṭer automatiquement, wa ad iruḥ akka, wa ad iruḥ akka. فتفرق بكم عن سبيله, d sabil n Ṛebbi, abrid n Ṛebbi, ṣirat lmustaqim, تفرق بنا, yuɣal nuɣal d kda u kda n 70 firqa. Nuɣal d ssunna, cciɛa, lǧehmiya. Tedduḍ ɣer zdat, aṭas n lmadahib i d-yennulfan ɣer yinselmen tura. Yuɣal lislam d tirebbuyaɛ, des partis. Ccɣel les partis politiques. Yiwen n ddin i yellan, yiwen n Ṛebbi, yiwen n nnbi, yiwet n lqebla, yiwet n tektabt, nruḥ akk d tirebbuyaɛ. Ṭariq qebla ɣer Ṛebbi annect-agi. Mbeɛd, automatiquement, yal yiwen yeqqar d ibawen-iw i yettewwan. Yella lemtel n teqbaylit yeqqaren, yal yiwen yeqqar d ibawen-iw i yettewwan. En réalité, d abrid n Sidi Ṛebbi kan i d leslak. Nemxalaf nekk yid-k, iyya ad nekcem ɣer ubrid n Ṛebbi subḥanahu kan, ad nekcem akken s-neqqar s teqbaylit, ad nekcem ɣer ṣṣwab. Ad nekcem ɣer Muḥemmed Rasulullah, yefra. Kečč tettamneḍ s Ṛebbi, nekk ttamneɣ s Ṛebbi. Iyya ad nekcem ɣer ubrid n Ṛebbi. Win ara iɣelḍen ad yesteɣfir. D lɛibad i yella. Lmumen yesteɣfir, yeɣleḍ ad yesteɣfir, ulac deg-s, yesteɣfir, ḍarur asteɣfir. Tura, ayagi nettɛac akkagi. Inselmen ruḥen d tirebbuyaɛ, d lmadahib, ssunna, cciɛa, lǧehmiya, lqur'aniyun, ssunna-agi daɣen bḍan d ipartiyen, cciɛa-agi daɣen bḍan d ipartiyen, lmuɛtazila bḍan d ipartiyen, tedduḍ, nuɣal d kda u kda, d'ailleurs yettwabder deg lektub n lḥadit, yenna-ak ad tuɣalem أكثر من 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. Nnan-as: "Aniwa-tt tagina i iselken akkagina di ǧahennama?" Yenna-yas: "ما أنا عليه أنا وأصحابي." Nekk d ṣṣuḥaba-inu. D acu i d abrid n Muḥemmed صلى الله عليه وسلم? D abrid n Ṛebbi. La seule, d yiwen ubrid i d-wwin الأنبياء عليهم السلام, ikemmel-as Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, iweṣṣef-it-id am akken d axxam. Yenna-d: "مثلي ومثل الأنبياء من قبلي", am nekk am yimceggɛen iɛeddan qbel-iw, bnan axxam-agi akk, cerken deg-s, bnan axxam-agi, teqqim-d yiwet tremmart, ur tfini wara, laḥqeɣ-d akken ad tt-fini. Lmuḥeṛṛamat di ddin tesɛa 14 di Lqur'an. Win yettnadin ɣef leḥlal neɣ leḥṛam, ad iṛuḥ ɣer Lqur'an. Xaṭer yella anda nniḍen di lektub nniḍen, ur iṣeḥḥa ara. Ur iṣeḥḥa ara, aytmaten. Wa d-fkeɣ licara fell-as, kra n les flashs kan akkin, xaṭer ni le sujet-agi sensible cwiya. Kra la yedda, bien sûr. Ad d-nefk kan kra n les flashs. D-nezwir win i d-yenna Ṛebbi sebḥanu bes. قل تعالوا, wagi d tiɣri, yenna-tt-id Ṛebbi i Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم. Iyyaw a wen-sseɣreɣ, iyyaw ad awen-mleɣ ayen isḥerrem Ṛebbi fell-awen. Wagi d Ṛebbi i s-t-yennan i Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, axdem un appel, axdem tiɣri i lumma, i ṣṣaḥaba akked wid yellan yid-k, in-asen: iyyaw ad awen-mleɣ acu yesḥerrem Ṛebbi, mačči acu sḥerrmeɣ nekki. Daymen Nnbi صلى الله عليه وسلم yettberra iman-is, ay atmaten, i k-yeqqar nekk am kunwi. إنما أنا عبد، فقولوا عبد الله ورسوله. Yeqqar-d nekk d lɛebd am nekk am kunwi. Yefka-yi-d Sidi Ṛebbi tabrat, ssawḍeɣ-awen-tt-id. Am nekk am kunwi, yefka-yi-d kan Ṛebbi sebḥanu tabrat-agi, d la différence. En réalité, yal yiwen deg-neɣ yezmer ad yexdem tabrat-agi. Ṭṭbib yezmer ad tt-ixdem di la cabine-ines, ccix n lǧameɛ ad tt-ixdem di lǧameɛ, aqehwaǧi ad tt-ixdem di lqahwa, atransporteur ad tt-ixdem zdaxel n lbus-ines, neɣ et cetera. Necrek akk deg-s, nesɛa akk amur n ddeɛwa-agi, ad tt-nesseqdec. Taneqqiḍt tamezwarut: ألا تشركوا به شيئا. Tagi qqaren-asent lɛulama, qqaren-asent lwaṣaya lɛecṛa, neɣ lmuḥeṛṛamat lɛecṛa. 10 lmuḥeṛṛamat i yellan deg le texte-agi, l'aya 151 di surat Al-Anɛam, iɛawed-as-d di surat Lmaida. Di l'aya-agi, qqaren-ak imusnawen belli tusa-d temyecrak akk d ddyanat nniḍen. Temyecrak akk d ccerɛiyin-agi nniḍen, d yiwet, d ayen yellan ḥram dihin i yellan ḥram dagi. Ur d-yewwi ara kra n zzyada. Juste ixdem teɛdilat i wayen ḥerfen imezwura. Yusa-d ireqqeɛ-it-id. Ah, non, yeqqar wagi mačči akka i d-yenna. Yenna-d akka, kunwi terram-t akka, ḍur akka. Wagi d lmuḥeṛṛamat ɣer ddin-nneɣ. Iḥerrem-iten Sidi Ṛebbi yakan di ddyanat nniḍen. Mbeɛd imetjaren-nsen, bien sûr, yettajaren di ddin-nsen, am akka llan di yal zzman, yal amkan. Ḥerfen-t akkagini, xedmen le commerce yes, ččan s-yes aɣrum, kellxen mbeɛd i lɣaci à l'époque. Xedmen d acu xedmen, rran leḥlal d leḥram, leḥram rran-t d leḥlal, sɛan lɣaya, sɛan un but deg uqerray-nsen, llan wid yessawḍen ɣur-s, llan wid xaṭi. Annabi عليه الصلاة والسلام yusa-d i wakken ad ɣ-d-ikkuriji d acu yesxeṣren imezwura. Ad k-iqqar wigad-agi, yenna-yasen-d Ṛebbi, aksum uḥelluf, ḥacakum, d leḥram, nitni rran-t d leḥlal. Yenna-yasen-d ccrab d leḥram, nitni rran-t d leḥlal. Alors ay atmaten, wagi ḥram. Balak ad ken-kellxen widen iɛeddan akka. Aya. Ata i t-kerhen Nnbi صلى الله عليه وسلم, wigad-agi nniḍen i lweqt-nni. Ayɣer ɛni t-kerhen wudayen d ineṣraniyen i lweqt? Ayɣer ɛni? Ayɣer ɛni? Parce que yejbed-d akk lexrayeb. Ayen yeffren akk, ayen tteffren akk, yejbed-it-id. Bon, netta, bien sûr, d imceggeɛ n Sidi Ṛebbi, meɛna ttwalin-t d netta. Parce que netta i d-yusan à la façade, ttwalin-t d Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, amek agujil amihin, afellaḥ amihin, ur yeɣri, ur qrib, yusa-d yesker-aɣ lbumbat, yerwi-yaɣ akk la société. Akka i ttxemmimen à l'époque lɛulama-nni n Nnaṣara u Lyahud. Alors, taneqqiḍt tamezwarut, ruḥ ar ddyana i k-ihwan, nadi akk d l'histoire-is, ad tafeḍ ccirk billah ḥram. D'ailleurs, d wagi d abrid akk i d-wwin lanbiya ɛalayhim ssalam. Sidna Ibrahim, taqsiṭ-is meɛrufet, ar lqasi wa ddani. Tamsalt-is netta d baba-s. Asmi yufa baba-s yetteɛbad akk laṣnam irkelli, yettendeh-as, yettenbih-it am akka. Agad Ṛebbi, mačči ccɣel wagi, akka, akka, yettenṣaḥ-it. Ṛebbi subḥanahu yenna-d: فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه. Iban-as-d finalement d aɛdaw n Ṛebbi, finalement. Mačči d jehla-nni kan ijehel la société-nni lweqt-nni. Lqawm-nni-ines n Sidna Ibrahim, ibder-it-id Lqur'an. Ifḍeḥ-it-id. ما لهذا الكتاب, acu s-qqaren i lweqt-nni ineṣraniyen-agi akk lmacayix-agi-nsen? ما لهذا الكتاب, iqsed Lqur'an, لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. Di surat Lkahf i ɣ-d-yenna Sidi Ṛebbi ayagi. D acu t-yuɣen akka tektabt-agi? Ur yeǧǧi tamsalt meẓẓiyet neɣ meqqret, ayen issebgen-itt. Ihi tanqiḍt tamezwarut, ألا تشركوا به شيئا. Tagi d tanqiḍt le plus important. Lanbiya akk i d-yusan ḥurben ccirk billah. U ccirk-agi, ay atmaten, mačči s uɛekkaz. Ruḥ ad tḥarbeḍ. Ma akken xedmen waytmaten-nneɣ di l'Arabie Saoudite, un certain moment akkenni, ttruḥun segririben akk, segririben akk ayen zeɛma, akk tturat-nni neɣ tigemmi akken ad s-neqqar s teqbaylit, akk ayen yellan d l'histoire n nnbi, ruḥen segririben, akken ɛmul ad xedmen yes ccirk. Non, ccirk ad tɛedda. Ma tekkseḍ da, oui, steɛṛfeɣ yes-k. Txedmeḍ un grand travail. Mais ma yella kečč tekkseḍ lḥiḍ dagi yella, s azekka d-ikker lḥiḍ nniḍen. Malek Ben Nabi d yiwen intellectuel, c'est un Algérien. D azdayri, ixeddem les recherches. Malek Ben Nabi yenna-ak tikti, l'idée, neɣ lfikra, ur tezmireḍ ara ad tt-tennaɣeḍ s sslaḥ neɣ s ṣṣawarix. Tikti, ad tt-tennaɣeḍ s tikti nniḍen. Nefk simple exemple kan. Iṛumyen di lgirra-nni, dagi ɣur-neɣ. Tikti-nni n l'indépendance i d-ikecmen ar les Algériens. Ur sen-ttekkisen ara, bombardin-ten, neqqen-ten, mi zerɛen tikti. Tezreɛ, teffeɣ, dayen teffeɣ. Tikti-nni n lgirra, tura-nni, teffeɣ. Tekcem ar irebbi n ccɛeb. Ur tezmireḍ ara ad tt-id-récupérer. Teffeɣ, lhedra teffeɣ. Ad nekker ad nḥerri tamurt, teffeɣ lhedra, dayen. Neɣ-iyi ad d-ikker wihin, neɣ wihin ad d-ikker wayeḍ, dayen tezreɛ. Donc la force ur d-tettawi ara. Ilaq amennuɣ am winna, mais c'est difficile. Amaca menwala ad iruḥ ad d-ikker tikti, s iqeɛɛed akk ifassen d iḍarren i wakken ad ineɣ s-yes. Non. Ilaq ad tt-id-tbeddiḍ ɣef ṣṣeḥ. Ad tt-id-tesɛa iẓuran, tesɛa lsas. Ilaq ad tt-id-teskefleḍ-tt-id. Temḍel yakan, teskefleḍ-tt-id. D asekfel. Tagi d ccirku billahi taɛala. Ihi lanbiya ɛalayhim ssalam sɛan akk yiwen ubrid, ṣṣiraṭ lmustaqim, usan-d ḥurben ccirk, xedmen ttewḥid n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. Sbeggnen-d i lɣaci belli yella yiwen uṛebbit, u bas yuklal ad t-tɛebdeḍ, yuklal ad s-terkaḍ, yuklal ad s-tseǧdeḍ, nnig-s ulac. D wagi d abrid i d-wwin Musa wa Ɛisa, i d-wwin Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Mbeɛd Sidi Ṛebbi yebḍa-tent d tiwaculin, d iḥricen. Illa deg nnisa, di tlawin, lmuḥeṛṛamat min nnisa. Illa lmuḥeṛṛamat deg wayen yeɛnan ttjara. Illa lmuḥeṛṛamat deg wayen yeɛnan učči akked tissit. Tlata twaculin. Di nnisa, isḥerrem Ṛebbi fell-aneɣ 13. Isḥerrem-d ad tzewǧeḍ d yemma-k, d weltma-k, d yelli-s n gma-k, yelli-s n weltma-k, taḍeggalt-ik, yemma-k i k-issuṭṭḍen, weltma-k deg rraḍaɛa, tameṭṭut n mmi-k, حلائل أبنائكم الذين من أصلابكم, yelli-s n tmeṭṭut-ik, ma yella tkecmeḍ yid-s, yeɛni ma yella tzewǧeḍ akked tmeṭṭut-nni, tewwiḍ taqcict ar urgaz nniḍen, yessefhem-itent-id Sidi Ṛebbi bittafṣil, tigad-agi isem-isent المحرمات من النساء. Nesɛa 13 leṣnaf. Yenna-d Sidi Ṛebbi: حرمت عليكم أمهاتكم, tiyemmatin-nwen, وبناتكم, yessi-s-nwen, وأخواتكم, tiyessetmatin-nwen, وبنات وعماتكم, tiɛemtitin-nwen, وخالاتكم, xwaltit-nwen, وبنات إخوانكم, وبنات الأخ وبنات الأخت وما ملكت أيمانكم. Issefhem-itent-id Ṛebbi ɛezza wa jalla, alammi d anda d-yewweḍ حلائل أبنائكم, yeɛni tameṭṭut n mmi-k. Tuɣal d yelli-k. Ḥram fell-ak ad teṣṣer. Xas yebra-yas, ur tezmireḍ ara ad teṣṣer. Taḍeggalt-ik kif kif, xas tebriḍ-as i yelli-s, dayen, ur tezmireḍ ara ad teṣṣer. Dayen. Tigad-agi ḥerrem-itent-id Ṛebbi ɛezza wa jalla, i wakken ad yili ciṭuḥ, yal tamsalt ad tili deg umkan-is. Lmuḥerramat deg učči. حرمت عليكم الميتة. Amurḍus, i d as-neqqar s teqbaylit. والدم, idammen. ولحم الخنزير, ayen yeɛnan aksum uḥelluf, أكرمكم الله. وما أهل لغير الله به, yeɛni ayen yemmezlen mačči i Ṛebbi, ma akken ad d-teffeɣ tura ayaziḍ, ad t-zluɣ i walbeɛḍ lawliya. Dagi di tuddar-nneɣ nesɛa lawliya uṣaliḥin, akken i sen-neqqar nekni, Sidi Ɛebderreḥman, Sidi Udris, Sidi Ḥend Umalek, dihin akken deg At Yeǧǧar, Sidi Ɛmer Ulḥaǧ, llan lawliya, xedmen lweqt-nsen, xedmen ddin. Mi ur klalen ara i wakken ad sen-nexdem, ad netqerreb ar ɣur-sen, quoi. Ça veut pas dire belli ma zliɣ dinna aksum, izimer, neɣ zliɣ dinna, nwiɣ-t i Ṛebbi ɛezza wa jalla, c'est que d leḥram. Ma akka ɣ-d-fken wiyaḍ nniḍen, di tɛacurt, nesɛa kra n leɛwayed di tɛacurt ɣur-neɣ, zellun, ad iruḥ ar lemqam ad yezlu. Mi lqesd-is mačči d ad tqerreb ar lemqam-nni, d ad tqerreb ar Ṛebbi subḥanahu, win ulac fell-as. Ulac fell-as. Yezla-t, yenwa-t i Sidi Ṛebbi d asfel. Llant i tuddar d leɛwayed i tent-sɛan, am tmecṛuḍt dinna, sɛan yiwen umkan zlun deg-s. D leɛwayed i tudrin, ilaq ad ttwarespekt. À condition, timezlt-nni-inek, neɣ asfel-nni-inek ad yili meqsud i bab igenwan. Ma yemzel i ɣir Ṛebbi, yemzel ɣir Sidi Ṛebbi, ama di lǧameɛ, ama deg uxxam-ik, ama deg wannar di taddart, ama d anda yebɣu yili, ḥram. وما ذبح على النصب, yeɛni kra n les statues akka, ccɣel n tamatil xedmen-tent zik. Wala biḥamdillah ulac-itent, ad sɛunt timtal, akkagi, am akka ara d-tiniḍ, tamatil-agi nesɛa tura, timtal-agi n Meɛtub Lwennas, par exemple, usawen, hein? Timtal n Lamir Ɛebdelqader, et cetera. Llan akkagi les statues. Winna ma yella daɣen d taqerrub ar ɣur-s, iban ḥram. Ma d taqerrub ar Sidi Ṛebbi, ruḥ awi-ten d ak-yehwa. Zlu-ten d ak-yehwa, lmuhim taqerrub ar Ṛebbi ɛezza wa jalla. Lmuḥerramat di ttjara, nesɛa yiwen leḥram. D acu leḥram-agi, tzemreḍ ad tessiwsɛeḍ deg-s aṭas n leḥwayeǧ. Xaṭer déjà le sujet-agi da, isem-is rriba. وأحل الله البيع وحرم الربا. Sidi Ṛebbi yessaḥel-d ttjara en général, yesseḥrem-d rriba. Rriba-agi deg-s aṭas. Yiwwas ad t-id-nfeṣṣel, ncallah. Ma yebɣa Ṛebbi ɛezza wa jalla, ddurt d-iteddu, ad nfeṣṣel ɣef rriba-agi. Xaṭer tura daɣen sujet-agi n rriba yuzzel fell-as aṭas wawal. Ciṭ yella, aṭas yerna. Rriba fi ǧawharihi d leḥram. Fi ǧawharihi d leḥram. Icerreḥ-it-id Ṛebbi ɛezza wa jalla, yefka-aɣ-d lifqac. Yenna-d: ولا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. Am akka ara d-iniɣ asekru iṣurdiyen, d'une manière neɣ d'une autre. Ha? Am akka ara d-iniɣ asekru iṣurdiyen. Yiwen yekcem i la crise, ad t-financer, yefka 10 milyun, yefka 20 milyun, à condition. Chaque ccher tesɛiḍ fell-as l'impôt. Mačči d l'impôt-nni annect. Ad twexxreḍ 24 ssaɛa, ur d-terriḍ ara, ad tali. Ad tuɣaleḍ ad txeddmeḍ fell-as. Alamma ur d-ǧǧin deg-k ula d acemma. Llant kra les banques internationales ixeddmen ccɣel am wagi. Xeddment-tt. Ma ifat, teṭṭef-ik, tewwiḍ-d un crédit bancaire, tebbuṣa. Ad txeddmeḍ fell-as alamma temmuteḍ. Ur tqeṭṭɛeḍ ara ad terreḍ akridi-nni-inek. Mi ma yella tban, nisbat lfa'ida-nni tban, am akka ara d-iniɣ, lbayɛ bi teqsiṭ, ad d-aɣeɣ tamsalt, ad d-aɣeɣ taɣawsa par facilité. Ur sɛiɣ ara iṣurdiyen, cash ad ruḥeɣ ad d-aɣeɣ atilivizur, neɣ aklimatizur, yeswa 10 milyun, 20 milyunen, ad ruḥeɣ ɣer ukumirsi, ad nexdem ccher kunṭra ɣef 12 n ccher, ɣef 15 n ccher. Ay d-ini, a wldi, bima annak i teṭṭfeḍ 10 milyunen-agi, d sselɛa, i ten-teṭṭfeḍ 15 mois, 20 mois, i ten-teṭṭfeḍ, ihi ternuḍ fell-asen ciṭuḥ. Ad tili tabita, mačči mexfiya, mačči, ilaq ad tili tewḍeḥ, très clair. Ad d-yini, par exemple, i ternuḍ 20%. Aklimatizur-agi yeswa 10 imelyunen, kečč i txellṣeḍ 12 ɣef useggas. Ma temtawam neɣ temtafaqem, ulac fell-as. Donc, aytmaten, ayagi d yiwen n sujet yewseɛ, yeḥwaǧ ad s-nexdem dders weḥd-s, yerna ad d-iruḥ d sensla. Mačči yiwen n dders i yesɛa wagi, ur d-ittqam ara deg nefs n ssaɛa. Bac kan ad nẓer anda neggar iḍarren-nneɣ. Mačči kullec ḥram, mačči kullec ḥlal. Yerna d akken ttaken-aɣ-id kra n wudem, am akken tthabin akk medden les banques, tthabin-tent akk medden. Non, mačči irkul. Akk ṣṣiyaɣ-nni n la finance ttagaden-tent akk medden, wa ad iruḥ ad yaɣ takeṛṛust yugad, yebɣa ad iruḥ ad yaɣ axxam yugad, yugad leḥram ɣef yiman-is. Lḥaǧa lɛali ad yugad leḥram, mais ilaq ad tanaḍ est-ce que ḥram d ṣṣeḥ neɣ xaṭi. Xaṭer yella wacu yellan d leḥlal, kečč twaliḍ d leḥram tugadeḍ, am tkeṛṛust, am uxxam, ugadeɣ ad ruḥeɣ ad aɣeɣ axxam s lcrédit bancaire, ugadeɣ d leḥram. Ad teqqimeḍ mbeɛd deg lkra ṭul ḥayat-ik, neɣ ad teẓreḍ tujwart, neɣ anda ad tzergeḍ arraw-ik. Ayagi, aytmaten, ilaq ad ndqeq nnaḍer. Ma aɣ-id-yini yiwen tamsalt ḥram, ilaq ad tt-nesɛeddi deg uɣerbal. Aɣerbal amezwaru ideg nezmer ad tt-nesɛeddi deg-s d awal n Ṛebbi subḥanahu. Ad nruḥ ɣer Lqur'an, ar tektabt n Ṛebbi ɛezza wa jella, est-ce que ḥlal neɣ ḥram? Ma yefṣel-d fell-as Ṛebbi subḥanahu ḥram, la niqac, automatiquement yefka-d Sidi Ṛebbi lbadil. Sidi Ṛebbi akken qqaren, ur yetteɣlaq ara tawwurt alamma yefteḥ-d 10. Mačči yeɣleq-ak dɣa yeḥbes. أحل الله البيع حرم الربا. Yessaḥel-d Ṛebbi ttjara, mi yesseḥrem rriba. Yessaḥel-ak-d Ṛebbi ad teččeḍ ayen i k-yehwan lxir. Awtul, ayaziḍ, lḥut, aksum uxerfi, abeqri, myal d lxir. Ini-k ur ttqerrib ara kan ar uḥelluf. Iḥerrem-ak-d, yefka-ak-d 100000 leḥlalat. Yenna-yak ur zewweǧ ara akk d tigad ihinna, ddunit n Ṛebbi akk d tiḥdayin, awi-d wara izewǧen. Donc, Ṛebbi subḥanahu ma yeɣleq bab, ḥetta yefteḥ 10. Llant lwaṣaya lɛecṛa, yenna-d fell-asent Sidi Ṛebbi, قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا. Tagi d taneqqiḍt tamezwarut. Llant tid i d-iweṣṣef Ṛebbi ɛezza wa jella, mbeɛd tura wid yettkumirsyalizin ddin, aɣ-id-qqar xemmen-aɣ-d yiwet la liste n leḥram annect n leɛǧeb. Nitni mbeɛd ur cfin ara fell-as, ilaq ad d-uɣalen ar tektabt. Yernu ẓran belli d tikerkas, ما أنزل الله بها من سلطان, ulac deg-s tidet. Ad k-qqaren, par exemple, tameṭṭut, ma d agla texdem-d lparfum, teffeɣ-d u diri. Ur d-qqareɣ ara acu d-qqaren nitni, xaṭer ẓẓay cwiya wawal-agi. Meɛna, mi la tetteffeɣ-d, akramakum Allah, tettraḥ. D ayen n din. Ḥlal. Et donc, yettma ma yella ur tḥerrmeḍ ara yir rriḥa, tḥerrmeḍ lparfum. Lparfum ḥram, terriḍ leḥram. I wayen nniḍen, leḥlal neɣ ḥram, ur d-mmeslayen ara akk fell-as. Qelbeɣ akk tiktubin-nsen yiwet s yiwet, ur d-ufiɣ ara akk i d-yennan yeǧuz ad teffɣeḍ s yir rriḥa, ad tqebreḍ s lɣaci. C'est un simple exemple i d-nniɣ. Wagi d kra n les flashs kan akka i d-fkiɣ, bac kan aytmaten ad d-naki s lɣeflan. Maca akk ayen nettwali seg ḥram neɣ ayen nettwali akk seg ḥlal. Yeqwa deg-s ttjara, yeqwa deg-s tazzla n wawal. D acu d la solution? Même Ṛebbi subḥanahu yenna-t-id, ass azekka ad k-iḥaseb ɣef tektabt-agi yeddin akka. Inzeh-it Sidi Ṛebbi di Lqur'an, iwḍeḥ. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Ulac tarewla seg wayen i d-yebder Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella. Rnu, ma d agla xedmeɣ lɣelṭa-agi, gar-i kan d Ṛebbi ɛezza wa jella, teqqim ara gar-i d wiyaḍ. Ṛebbi d lḥali d lkali. Ass azekka bɣiɣ ad tubeɣ, ad s-ttruɣ i Sidi Ṛebbi, ad s-wteɣ tagecrit i Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi yeččur d lḥenna, yeččur d ṛṛeḥma. Awi-d wara d-yuɣalen. Sidi Ṛebbi ak-yeqqar: ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم. Ṛebbi ɛezza wa jella ak-yeqqar: kcem-d kan ar ubrid. C'est ça le plus important. Ilha-yak i kečči. Ma tkecmeḍ ar ubrid, ar ṣṣiraṭ lmustaqim, ilha-yak i kečči. Ma teffɣeḍ i ubrid, tkecmeḍ ar yir abrid, diri-yak daɣen i keččini. Donc, ad nkemmel di lxuṭba-agi i d-iteddun akka kra n wayen i d-yebder Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella di temsalt-agi, si ddurt d-iteddun, ncallah, ma yeḥya Sidi Ṛebbi, ad nernu, ad d-nessefruri deg wayen yeɛnan asentel neɣ le sujet n rriba, d wayen icudden ɣer ɣur-s. Ad aɣ-yeǧǧ Ṛebbi D wid ixedmen iferḥen. Ad t-iǧǧ Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ad t-yawi Ṛebbi d ubrid n lewqama, d ubrid n nndama, ad t-iṣer Ṛebbi ddunya wal-axira. Imawlan n lweɛda, ass-nni, ncallah, ad tḥarab, ncallah, lweɛda meqbulen. Akka dɣa ma tɛemrem axxam n Ṛebbi, ad iɛmer Ṛebbi ulawen-nwen d liman, ad iɛmer Ṛebbi ulawen-nwen d lixlaṣ, ad iɛmer Ṛebbi ulawen-nwen d lyaqin. Ad iǧǧ Ṛebbi lbaraka deg ṛṛezq-is, i wigi d-ifkan akka lweɛda-agi-nni. Ad iǧǧ Ṛebbi lbaraka di texriḍt-is, ad s-yeqqen Ṛebbi dderya-s d uyeffus, ad yili Ṛebbi d wid yeɣran yesseɣren, ad t-iǧǧ Ṛebbi d ttejra leḥlu, ncallah anda ddan d tafat. I lmumnin akk s lǧemla, ad t-yawi Ṛebbi d ubrid-is. Ad izdi Ṛebbi tagmat-nneɣ, ad t-iǧǧ Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون, ad t-iǧǧ Ṛebbi من الذين سبقت لهم منا الحسنى، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. آمين. والحمد لله رب العالمين.